Kata di parang abo ay kinta akam dansakan maipanggap sina na ordinance ay sin timpon di pandemya. Apa nga pa timpon di pandemya no ara pa lang di lintag ay paulog na. Nagapusin nasyonal at asima i-localize. Kati tuktok ko yun uno din ordinance na di proteksyonan na din salon at ako. Sino kaman timpot ako ay naidnoani ay na palang ay nanong ay pandemic kananda adi palang na ilif di na ay sangsangon ta ko ay pandemya but din lintag from national isong adi kon papasulon imana di barangay officials tanday ila si kagawad kan ay sariasin di dan cik pointanda si panggap si nay maisurot nyo din uno masurot nyo din lintag singa to kama din ay health safety and health protocols. Ada na wearing of face mask in ay public places, urban places. Ugay ka no, paugaan das kagaw da sariatan sa nangin committee. Kat apay nang lintag mo ay nay, kanandak kano ya kat aga. Lintag sa sin ngato ay naipaulog sin uno unggana sin barangay. Ay may apply sin undat ako. Dan di makaningod ilan din gobyerno awan na ay timpon di pandemic masapol ay may pulong tako sa lintag na para sin proteksyon o salon at di ipagaw kat di paka sino di paka di lintag ay kaibasara na sin Republic Act 7160 sidoy kata sangarod maila tatako kata sinan kanan ko kaya pakot managtulnog kadi lato na isungan ay magamot din nadamag si kusto si makani un naakaran sin sanay uno sinay makani sang untakon COVID sidoy lang apo malaksid no ay saludsod nyo maga tamak denget amo kay mandega ay makasasaka may sang nay medyo yaptik ko awatan lima ay ordinance na from na makanin na i-localize ngam na in summarize ko basta kamanidi di ay puntos din ay ano kay di ordinance ay pa akong dansakan katawa na resolution na number 4 2021 ay yan ada yung apo ay mga kumadi mga COVID uno pas positive ngam in case no bilang wada ngam ada yun na waday 5,000 na ay magapod munisipyo ngam sata ay sata makuan waday soptis na ay na positive asinan waday required ay agaw ay man isolate no pigadi kanan doktora ay agaw ay pan isolitana at di tapno maabil mo di numaam din 5,000 no in kaso nga mapasitive ka ngamiad ada yung kanaka mulai magay 5,000 mo basta magaat ay agay mapaspasitive ngam no bilang waday may isubmitar o da DSWD certificate of quarantine yang kakalakot ko na ay positive test din swab test na si barangay certificate of residency sino di ma-accomplish or accomplish din sa ay pasyente or na kaptan si uno na positive ay makuha ni kata sino lang kata amo kayo makasasa kayo at salamat si participation yung yaman ta engganay nas dumay ano kanay wada kayo